Ma olen ise alustanud oma haridusteed, siis ma arvan, esimesest keskkoolist ja Nõukogude ajal teatavasti on olnud siis tegelikult Narvas väga olulisi raskusi eesti keele õpetamisega. Ma arvan, et ma olin siis üks esimestest, kes otsustas, et on vaja mingisuguseid alternatiivseid lahendusi, et kuidas saaks nagu siis eesti keele kiiremini omandada, et siis ma otsisin tuttavaid, kellel on olnud siis Narva lähistel üks talukoht ja ma siis kolme suve jooksul olen teinud sellest talust, sest talu kuulus eestlastele ja ühele eesti perekonnale ja kolme aasta jooksul ma olen siis seal nagu tasuta tegelikult söögi eest tööd teinud. Heina ja lehmi karjatanud ja traktoriga sõitnud ja see oli kindlasti väga tore aeg, et siis kui õhtul saime ikkagi laua taga, söögilaua taga, et siis saime nagu rohkem rääkida kui tööde tegemise jooksul, aga eesti keel hakkas nagu palju kiiremini tulema. Aga alustan, mul on üks väga ere mälestus sellest, et kui ma alustasin, siis minu eesti keele tase on olnud umbes selline, et kui seal pere tütred on küsinud minu käest, kas sul kuidasi või vendi on, et ma ei saanud väga hästi aru, et minu, see vastus oli minu poolt, et ei tea. see oli hästi naljakas nendele, samamoodi nagu ka praegu teile. Aga see selleks, et igatahes Tartu Ülikooli sisseastumise ajaks olin ma juba valmis, et eesti keel oli selge piisavalt selleks, et teha kõik testid väljaarvatud kirjand. See oli üks erand, mida oli lubatud siis kirjutada vene keeles. Ja mina mäletan seda, et tegelikult minu õpingud läksid väga ladusalt. Et ma lõpetasin nominaaliga kõige raskemat aastat ja kõige raskem aeg on olnud kindlasti esimene aasta, kus ma pidin hästi palju võtma konspekti kellegi sõprade käest ja kirjutama lihtsalt üle. Praegu infotehnoloogia arenguga on see oluliselt kõik kergem, eks ole, kuidas sa endale seda saad, mina tegin seda käsits praktiliselt iga õhtu ja siis kui teised jõid õlut ja kui käisid väljas, et noh, tegelikult jah, et mul ei olnud teist valikud sellepärast, et noh, ma väga paljudest asjadest siis veel aru ei saanud. Väga paljusid asju oli vaja lihtsalt tõlkida ja mida selgeks teha, aga see nagu väga oluliselt see täiendav töö väga oluliselt aitas mulle kaasa. Ja väga paljud sõpradest, kellega ma alustasin oma õpingud Tartu Ülikoolis, nemad näiteks nagu nende väljaskäikude pärast nagu ei suutnud nominaaliga lõpetada ja mina ise nagu üllatusega avastasin, et oho, aga mulle ongi kõik ainult koos. Ja ma arvan, et ma ei eksi, kui ma ikkagi väidan seda, et venekeelsetel noortel, kellel on eesti keel hästi suus ja kellel on hea haridus, on isegi mõnevõrra paremad startipositsioonid kui nii mõnegi eesti soost isikul. Kui te soovite jõuda välismaale ja teha rahvusvahelist karjääri, et alati on võimalik teha seda ikkagi alustades Eestis ja jõudes näiteks oma edasiste õpimutega, kui ma täiesti soovitaksin teile ikkagi kaaluda, et te omandate oma bakalaureuse siin, siis te vaatate ringi, kus on saada just magistri graadi, millises ülikoolis, milline ülikooli sooviks teile rohkem, mis võiks olla teie kitsa seljalane huvi, ja proovida siis, kas nagu samamoodi võite stipendium. Minu teada, et nüüd Euroopa Liidu kodanikele õpingud osades ülikoolides on praktiliselt tasuta. Euroopa Liidu eelis on see, et meil on vabaduse liikus, meil on ettevõtte asutamise vabadus, liikumisvabadus, ettevõtte asutamise vabadus, meil on ka täiesti piiramuteta töötamise vabadus. Mul sellist privileegi ei olnud, ma väga olen
teeninud natuke lisa oma väikesele stipendiumile, mis tegelikult oli väiksem kui minu, siis prokuröri abipalk. Ja sellega, noh, ütleme nii, et ma olen juba selleks ajaks tegelikult Eestis, noh, noh kui tohib üldse niimoodi öelda, et ma olen natuke harjunud hea eluga ja siis äkki ma avastasin ennast Inglismaal, kus mu stipendium on tegelikult väga väike, töötada ma ei tohi, minu sissetulekud on väiksemad kui Eestis ja minu stipendiumi tingimused on ka sellised, et täiesti ainult piirangud, et jätku oma õpingutega ja siis kui sa oled oma hariduse omandanud, et minna tagasi. Kuigi tegelikult ütleme nii, et alati on võimalik ja oli võimalik alati jääda ja tegelikult, et kuna ülikool on olnud väga mainekas, siis käis ka seal spetsialistide jaht ja mina mäletan väga selgelt, kuidas magistratuuri lõpetamise ajaks väga paljud advokaadi bürood on siis korraldanud oma vastuvõtte jahtudes siis nagu häid spetsialiste endale ja kutsudes tööle ja oli siis nagu erinevaid võimalusi tegelikult Inglismaale jääda. Aga nagu ma ütlesin teile, aga mina tundsin, et ma sinna ei kuulu. Tulin tagasi, jätkasin mõned aastat prokuratuuris, siis alates 2001. Aastast sain ma kohtunikuks Harju Maakohtus, kus ma töötasin koos lugupeetud Valeri Lõunikuga, kes on siin samas ja Helve Särga on olnud siis minu esimene ülemus. Praeguseks ajaks olen ma kohtunik juba 12 aastat, nendes 10 aastat ma juhtisin Viru Maakohut ja Narva Linnakohut. Ehk siis 25 aastaseks sain ma Narva Linnakohtu esimeheks ja peale seda siis Viru Maakohtu esimeheks, mis oli siis üks neljandik Eesti Vabariigi territooriumist ja katab ka praegu. Üks peale Harju Maakohut on see Eesti suuruses teine esimese aasta kohus. Noored inimesed, kes on pärit Ida-Virumaal, ma arvan, et teid on ikkagi vaja eelkõige seal selleks, et Ida-Viruma teha parem. Miks seal ei muutu midagi? Sellepärast, et no, noored ei tule tagasi. Tulge tagasi, teid on seal taga väga vaja. Teid on seal väga vaja prokuratuuris. Mina tean praegu, et on olemas lõus riiklik programm, mis jagab stipendiumi nendele tublidele üliõpilastele, kes sooviksid tulla advokatuuri tagasi Ida-Virumaale. Ka kohtunike kohad on jätkuvalt täitmata Ida-Virumaal. Et kui Tallinnas on konkursid sellised, et 40 inimest ühe koha peal, no, siis Ida-Virumaal paraku ka tänapäeval konkursid hea juhul toimunud nominaaliga, et üks ühele või siis üks inimene kolmele kohale uhkelt. Ma tunnen nüüd, et minu võlg oma kodu kandile väiksele, sellele linnale ja piirkonnale, kus ma pärit olen, on ikkagi ära antud. Ma olen seal ikkagi 10 aastat ausult ära töötanud ja enne seda prokurörina ka veel 4 aastat. Ma tahan öelda lihtsalt seda, et ma olen Eesti Vabariigi väga tänulik, et selle usalduse eest, mis oli mulle osutatud ja eks ma üritan oma edaspidise tööga seda usutust ka, kuidas me õigustada.